¿Esta hermana de él también? ¿Es un hermano de usted? Sí. Ven, ponen la mano aquí. Sí, estaba más hinchado de ahí, ahora se ve más flaquito. Estaba pagando. Ay, la botica esa está close. Con la mascarilla que no se ven, está muerto de risa. Con las dos manos con el rote ahora. Ay. Yo no, porque se la tapa la nariz. Él, ¿por qué tú tienes la nariz de tapa? Para que te la vean. Sí, coño, ahí, coño. ¿Qué pasa? Ya está metido en esto. Ya te ponen una febrera. Aburrido, ¿verdad? No, Ah, ok, ok. no, Ven, vamos. me terminó de decir el historia, la vaina. No, no le haga fuerza, papá, no le haga fuerza. Dale la mano allá, ven. Dale la mano aquí, mami, ven.